guys, skarang torang so ada makanan, yeay! Makanan apa itu? Maksudnya, pisang nugget saus kepal. Bim salabim. Bum, bum, bum. Bah. Ta, ta, ta. Ini dia. Coba juga kasih ikan. This is pisang nugget. Dipesan dari Gojek. Ini pisangnya. Grab. Oh iya, Grab. GrabFood. Karena pisangnya enak, jadi kita akan review. Iya, mudah-mudahan. Oke. Iya. Tada. Ini di sini terdapat berapa biji itu depe pisang? Ada beberapa pisang, pisang nugget dan saus, saus, saus keju, iya, saus keju, keju parut, parut keju, yeay. Dan saus Milo. Saus kepal. Ini saus coklat, guys. Coklat, coklat. Taruh sini biar enggak. Tumpah, tumpah. Oh, Tuhan. Itu biar juga, tuh. Hah? Buka dulu. Oh, kamu merusaknya, padahal hanya begini. Kamu merusaknya. Ah. Oke guys, sekarang kita akan mulai menikmatinya. Selamat melihat. Selamat ngiler, guys. Ini kita colokin. Colokin. Colok. Dicolok. Apa dah? Celup. Celupin. Bangsa. Terus dicelupin keju. Awas. Eh, si Mici ngapain? Aku lagi mau kasih makan. Kita masih dalam sementara syuting dan dia meninggalkan saya hanya karena Terus aku harus syuting. Karena orang keempat. Ini orang bertiga. Ini. Oh, ini tuh di dalam, kang. Nggak terlalu manis. Nggak sama itu hari. Enggak, Mama. Iya, kita depe saus nggak sama itu hari kok, Mang. What? Coba manis. Itu. Coba kita rasa saus. Nah, ya, coba ini itu gula, coba nggak salah. Gua rasa coklatnya. Coba manis. Pas. Itu sudah perasaan. Lebih manis. Kenyang sih. Ini gara-gara sang yang pe kelakuan. Pisangnya enak. Bukan kenyang, kembung. Pisang apa nih ya? Sepatu. Kos kaki. Sepatu. Kos kaki. Kaki, kaki. Kalau nggak salah ini pisang. Pisang yang digoreng. Untuk digoreng. Makanya itu jadi gitu. Iya. Nggak salah, jangan terlalu. Bodo amat. Kenapa lo? Oh iya. Kenapa? Ya, ini enak. Kenapa? Mar boleh lah. Harganya 25.000. Mahal. Sedikit. Kau pakai Grab. Di GrabFood ada yang jualnya. Happy Banana. Nama tokonya Happy Banana. Happy, happy, sama. Ma, ma, ma. Happy Banana. Happy. Nama menunya apa ya? Nugget cocol. Keluarin nugget saus. Nugget cocol. Nama berubah. Harganya 25.000. Nama berubah, rasanya juga berubah. Ini enak. Bayangkan cuma makan. Enggak, itu sisa sama yang tadi. Oke. Segitu. Segitu. Oh, jangan dulu. Kan bikin ngoni ingin untuk makan banyak seperti saya. Mana? Jadi jelek ininya. Saranghae, saranghaeyo. Gummawo, gummawo yo. Tangan gua. Kita dang, kita dang. As. Coba lihat. Oh, segar. Oke. Gua kenyang. Belum kenyang. Makan dulu nasi. Tes ini. Ci, ci begini kok dulu. Mau, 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 mau. Ci, mau nanti saudara. Oh. Kok dia nggak balas? Oh. Oh. Punya kamu lah. Udah. Oke. Saya sudah kenyang. Saya masih ada yang harus saya selesaikan. Jadi, kita. Sekian video hari ini. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Follow IG Michelle Pukunang. Follow IG RLG. Cikaware. Dadah. Sek.